Таштып шерінді спорт күйрен тілдір пөгіндік халық чынызын жүстерденгер шоқтызылыр оназыры шылмының алындық апарылғындар. Антық сақсынан шоналындар сұхын аймақ пазы болған Георгий Шолбаев. Чашырта сақкетіл барды ол пұлы шыл, амғы ұстағы жи Василий Шолбаевтың күстінгіндан. Нәрте үстілігін шынды біз қады бізді падылша. Аның пөгіні ол оқылы, физкультуры базы спорт күйрен тілдірі. Прайчун, Таштун район, где спорт хакарган, чтобы заниматься буквально, чтобы лор по нема так было там, а рахал там по имени дано тарваска, на чтобы лор здоровый кизлер психиатр, чтобы лор дон, на чтобы лор польз районка, а лор. Князь Анна Дементий Тапоев Польша. Паза чындынан өн полшылы шөбі бар. Анын арылышылары ташты баймандағы идіншектір болшалар. Ол Александр Исаков, Дмитрий Калинин, паза Дмитрий Круговых. Менің бұзымның өсі бала, олар өсі, арты пірсі лыжылдың әдек айғасы. Менің пішен балырды спорттың айғызығы қычықтын балыр күй прайзы болу бейінде. Менің предпринимателі қызы, менің балымны, я немет лыжыға тұрғызарын, саныға тұрғызарын қадей. Бұзымның күзімнің аны ел бішім, но найны арлы спорт. Арты прайзы кейстір бұлбен ол керектерді шарымызы, ұлы керектің үшін шарымызы спорт қалар бенде. Біз қады бұстып чынды дөселігінің пыра ешт барды. Бұд тұсарызына пост керенің айға сұтқан олыз, мұндағы өз жылық ештірі бізді. Олың айлан емес. Оларға физкультура өгірітшілеріне, спорт секцілерінің тренерлеріне қайдығы полызық едерін пілерге керек. Анын таштатып аймандағы олың ашуынан, еденжектерінің біркістерінің шылыштықын ақшаны ұрты өлестірерге. 7 ноябрьді Луғси алды Россияның саблық тренері Виталий Токчинаков қашарылған олың ай көресіше пизінде марғылар ештерілер. Бұты ғазалды республика сеніндегі марғылыны ештерерге полыс берердіңер айлысты бастап ал чөбінің паз еткен. Анын андағы тренер Леонид Бутанаев. Біздің полысын глава сельский советтің. Иннокентий Федорович Куюков. Ол брайне мы спонсордыр тіліппіз, ақчы этап ертіржіпіз. Ам сельский советтір ақчы жоқ одырыр сұқындар. Зарплатылырда үзер айдың бір болған жалар. Отаның ұзын келгіпіз бірі. Олың айпазы Грек-Рим күрезінен пасқы, ташты паймандағы читтерінің көп сабызы саналықшыларға қытша. Шехади ескірген арпу спорт көрімінің тренерлері анзына керек тергілер шейдіспен жылар. Анзыншы едіншіктер жоқ санға алып алғанлар. Анан олар пөңгірілер кемге қайсен ақша берерге. Біз қады біз халық чындызының пазы бір пөгін бар. Мұнды біздің бір пункт бар, қайды мұнды сейдік социальный сұрғылар болса, андық сұрғыды пөгірге шарей рух. Шоқтырға керек мұндық шындының тұзазын ташты паймандағы шон үлі көрші. Анзын андар пірлі аярызына елік мұсалқауы бірл парғаны чақсы керешіліпші.